Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Bilya iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nang kita yang guru dikira ra gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke faidi hale kaya apa gawe kawitan sapa apa. Gawe kawitan al-khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidom mi awali iklan dumae awale yubdi'u dumae ya wa quri ala den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yakhluqu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yakhluqu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ku ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan. Kawitan sing ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekno sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekno makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurno dibalekno meneh. Kama bada'um kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dalika satamene mongkon-mongkon kabeh dalikal mazkur tegese mongkon-mongkon barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalana wujud sing orisinil meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang cek ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak dibalekno kaya awal ya iso. Fakefa mongko hale kaya apa ing kiru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Diartine ngaten nggih, kula jenengan bumiwan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki. Wujude kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso, mergo wis balung kok dadi napa? Manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale bu iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucapa sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi indasi. Kena ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Kefa hale kaya apa bacaan ngawiti sapa wa ta'ala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan liman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matakna sapa wa ta'ala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunsiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirah. Utawa an-nasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat dan hal itu diwaca mat sebagian kira ayu an-nasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma sukun sin sertane sukun sin nak diwaca qasr berarti macane apa an-nasya atal akhirah. Nak diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in ing atase saben-saben perkara iku dirun dat sing kuwasa. Wa min ulan yang saking se al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nah sawise kabeh terserah Allah iso yo adibu yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya sau kang sapa Allah ing tadi bau ing iso man. Allah nyiksa iku ora kira-kira. Utawa nyiksa ya nyiksa wae. Wong itu atlana tok nyiksa kere yo kere wae ora usah
krana taat terus ora pantes napa diri nek wong ngersakno iso mawon wa yarhamu lan melasi sapa taala maning wong ya sau kang ngersakno sapa wae manusa kabeh karek masih ae apa terus niki nerangno ilmu hakikat ya jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamu napa ya contoh gampang ini wow Abu Lahab nate kena nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsy, kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit qiyarati terus sing umat nabi lami kadang nasibe ngoten iki. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten iku pun balik yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten. Pokoke amal apa wae mesti manfaat. Nggih amal apa wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal napa? Ini ku Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi piyambake di pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dhuwure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai. Dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahir sinten mulane masyhur ya tengene agamane para ulama idza kana hadza kafiran jaa zambuhu kitabbat yada abilah bin jaa nawa mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada abilah biwatab itu saja yang di neraka selamanya itu jaa annahu yaumal isnaini yukhaffafu, artinya ketika hari Senin adabnya diringankan apalagi orang yang hormat sama Nabi yang dia mulai kecil mukmin tentu itu punya efek sing luar biasa. Artinya secara syariat pokoknya asal amal itu ya tetap ana gunane senajan to sing amal keliru. Musa Samiri iku kafir tapi lo manis kok, ini Musa Samiri lo manis kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane di sana. Iku apa ditekek Jibril kok dipletes ora oleh pengiran. Oh Jibril, ojo pletes Samiri, ojo tepuk gulune. Piye wong lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Guna. Tapi nak medit ya soleh lah, ya orang soleh medit. Jadi rasa dikira orang soleh medit itu aneh, no? Aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti orang guna. Keliru lah, saya ngamal keliru lah, pokoknya orang guna. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran dengan Nabi Musa. Udah ini disewa. Kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa sopan pisan boten jenengan mawon. Jadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten nopori jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan mek Nabi Musa untuk nopo? Tidak. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen nopo? Glori. Terus wong iku kudu ngaji ping loro nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'atibu mayyasa wa yarhamu mayyasa. Tapi kita yo ngaji lah maka sabat
wa 'alaiha maktasabat. Sing rusak awakmu ya perilakumu sing negatif, sing nguntungno awakmu ya perilakumu sing positif. Iku jenenge laha maktasabat wa 'alaiha maktasabat. Jadi laha manfaat kedhe awakmu dhewe. Mau teopo wae kasabat. Kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman ya subhanallah alhamdulillah subhanallah ada khalqis. Pokoknya kula boten paham Gusti sementing jenengan maha suci ada khalqihi wa ridho nafsihi wa zinata arsyihi wa midada Imam Ghazali nate nerangno ngeten kula kagum sekali. Allah gawe wong kedonyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya Allah gawe wong kedonyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngojek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngojek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu Jumat teng mriku ojek kathah. Dadi baru kaya wong kedonyan. Wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang apa? Begitu juga baru kaya wong kedonyan kepengin meraup badi saka umroh. Akeh wong kedonyan akeh biru. Akhire wong kepengin umroh gampang mergo kakean apa? Lah ana kedonyan kaya umroh biru. Ya semono kersane pengira. Mulane rata-rata ulama ini boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Kok nak syubhat dilawan, dunya ora ana dhuwit, nak ora ana dhuwit halakat din wa dunya demi anjero. Ya kok agamane yo golek. Dunyane ki apa? Jajal ke nuntut pemerintahan sing boten adil, kok tuntut pemerintahan golek. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong durati dhuwit, saling bunuh kok sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak radil kan gue rasan-rasanan tok nek kepenak. Wah, semane negara radil. Jebule nangkep korupsi mau tebang pilih gremang tapi rasa guling napa? Gremang. Dadi gremang iku barokah napa? Mun niku dawuh Nabi pancen masyhur. Di antara akidah Ahlussunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin tadu. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Sudah. Kok anggere negara zalim kok golingno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Dari santri wah si presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Dari sing pakar hukum wah ora kok ugape. Dari pakar ekonomi wah ahli hukum ora iso golek dhuwit. Wah, kok dari pakar seniman wah nanti negara tanpa seni. Iku tok wis. Harus kacau kan. Ya sing wis ana ditampa, mbek gremang-gremang ngono apa la imamul gosum khairun min fitnatin apa. Jadi pemerintahan sing rontok-rontok dolim, utawa sing dolim iku luwih apik dibanding fitnah sing napa berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka sahabat wa rahmat sahabat. Tapi nak cara muhakikat yo yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekei rahmat mergo ngersakno rahmat. Kau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane sapa? Allah. Terus ke mlebu swarga krana sapa? Bulat pokoke la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat napa la maka sahabat wali amat. Niki kula mungkin ngaos tafsir kedap ya, terus kula mungkin maos Bukhari napa. Kula kebetulan jarang niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kula ora dipanik. Ini panik film. Kok pas niki malam 27 Jira. Kula mungkin maos kitab Bukhari bab Isra. Terus sampean duwe sanad sing mutasil tentang Isra saking kitab Sahih napa Bukhari. Terus mungkin kalau terangno kita terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanallazi asra. Tapi kalau yang mengingkari Mi'raj niku mau fasik.
Karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu ajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau ae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujub. Ujub ku sombong, sombong neraka, paham ya. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi faqat, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi faqat. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti zikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaifiahnya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya faqat. Ya, cara ulama ini tidak masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Ya, Isra. Tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu ya debat itu podo ra paham wae pokoke muni napa Isra napa. Isra itu perjalanan malam. Mi'raj itu munggahe Nabi sangka Baitul Masjid sampai napa Sidratul Muntaha. Ya terus sawah manapa? Nafas. Tadi mungkin kalau sekedap mau Bukhari ini kenangan ya. Ini buat jarak ke mana? Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi itu likur sepura kalau tidak nilai sampai nih uang debutan ibadah ngenteni momentum. Mulane kiai kerja ibadah rapati semangat. Perkara ini sebetulnya nopo. Kalau dia sering beberapa atau Gus itu sabar keselamatan, yo. Tapi kalau jarang teko, padahal tunggu sholat kalau ya ora teko. Dia mau kamar kok. Tapi tonggo-tonggo yang pun malu. Wes ngarang-ngarang ibadah yang semangat ini kiai bocah nopo. Aneh-aneh gitu. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kan wong ku cuma dakno kiai mek ana apa? Kiai. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasanan ning omah ku men kluyuran ae. Sing wong awam nak pasanan sregep. Dadi loro cah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi ku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji debutan. Wong yo mikir wong kok senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon betul kerja boten nggih biasa mawon. Kula mun stabil. Saleh menapa stabil. Saleh debutan niku wow. Saleh napa? Yu'adzibu may yasha wa yarhamu may yasha. Rahmatahu rahmatahu. Wa ilaihi lan marang Allah saratan untuk labuna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh. Rabbakum ing pangeran sira kabeh. An idra iku saking nangkep sira kabeh. Kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu. Kowe mesti ketangkep. Cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa? Swarga. Pokoke kecekel sik. Angger mungso kecekel akeh dilebokno napa? Neraka. Mane sampean kudu yakin Allah iku ngerti sampeyan. Ora iso mlayu wis. La haula wala quwata illa billah. Bil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamahno Allah ing dalam langit. Lau kuntum diparil ana sira kabeh iya ing dalam sama. Ela tu fawitu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh, ora iso mlayu sira kabeh, ora iso menghindari sira kabeh ing Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunilai sang saliyane Allah iri. Tegese saliyane Allah min waliyin utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih utawa pimpinan sira. Karek sing manani. Karek sing manani. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang nggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek, wong teman ora oleh pemenang pimpinan. Padha nganggure debat ngoten niku padha. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah iku iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih. Apa pimpinan? Ya amnau kang nyegah sapa wali kum ing sira kabeh menuwi sange adab Allah wala nasirin lan ora penolong yang suruh kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh menika bisa ngiksane Allah. Min adabi sange ngiksane Allah. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah walika ilang pertemuan ing Allah Al-Qur'an tegese ketemu ing Qur'an. Panane walika ilang likoe Allah.
ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'ani. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari apa? Quran. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari apa? Imam Suyuti ulah tenan. Maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Quran. Kafaru bi liqaillah kafaru bil ba'si. Terus dene arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Iki parah wong alim sik apik. Nah, nek cuma ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas. Nak ngomong betul-betul nopo? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa lagi nabi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Wali kok hilang ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Quran. Ngafiri liqaillah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya isu iku putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat sulai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmatku. Jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula pun tetep gedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Wong limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisah Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama kana mokora ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ila angko. Kecuali ento ngucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angko uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobongo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tiru panen rokok kodabu. Allah minanari saking geni. Allah tiru panen nar. Kodabu kang podo buang sopo kaum Ibrahim siang dalam nar. Bi anja'alaha. Gambare arep yento gawe sapa wa taala ha ing nar ali ing atase Ibrahim digawe bardan ing adem wa salaman lan digawe selamat. Inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai tegese slamete Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar. La ayat tenek dene dadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya iku rawanane bekate nar sih ing dalam Ibrahim. Ma idomiha sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma idomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nar. Jadi pada nar. Ya tafe teng niku mawon. Iya ada mutaksiri ya fi ma idomiha. Wa ikhdamuha wa ya ayat ku ikhdamuha iku matine napa nar ampun atokno teng taksiri ana apa teng taksira wa ikhmadiha lan ora anane mati kacoe wa ikhmaduha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraudin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar dadi sampeyan nak critani nggih pokoke sampeyan nak gawe ketepil utai gawe napa jenenge rudal niku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal niku napa setan. Jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu. Akhirnya kaum Namrud niku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesek atas terus ra usah bayar. Akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah. Nggih, mergo agama tertinggi niku sinten? Ngikuti sinten? Namrud. Akhirnya niku bareng geni niku cara mriki mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh. Bareng wis dibakar bulat-bulat. Niku Ibrahim diuncalno mbek satpol pleke bono pokoke diuncalno. Niku sing ape nguncalno nak kepareken niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nak marek wis ora kuat. Akhire montok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhire setan nek gue manusa terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dhisik ora ana rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane iki. Dadi gawe ketepil gedhi dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune karpet ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ke sinten? Setan. Nah, mulane ngati saiki kok bangsa ngene iku bayar royalti ke sinten? Teng setan.
Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Niku malah kipas-kipas pergi dekne iku roe niku ana pertamanan. Dadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah dekne ora ngrasa ora napa dibakar ge malah anane Raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang ae. Nah terus Allah nak ngitung amal iku pokoke ngitunge iku mangkelo ta nyenengno. Mane ki hati-hati. Ya Allah ora ngitung amal pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa. Mangkel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mulane nak Sayyidah Aisyah senengane mateni kegiatane. Kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur mateni to. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong ku melok gamoni, melok nyebuli, semangat ben genine nang bulat. Sajane ya ora ana pengaruh geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprotno ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rugen ning masjid ana wong idu ning ngarepe, duh, ya ora kena rugen, tapi mangkelno. Iku nak rugen wali laknat. Lah nek awake ya ora apa-apa. Maksude iki ana wong marang masjid, terus ana wong idu ning ngarepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora ado 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal kudu mangkelno. Utawa napa? Nyenengno. Akhire kodhok itu hewan sing terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha Nabi melarang membunuh kata. Mergo wau piye-piye dikenang jasane derek berupaya napa nyemprot dari upaya nyemprot iku. Nah, apa cetak iku mantul. Ya mantul perkarane melok. Mane nganti kira sopan ning dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkarane iku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal iku sing penting nyenengno utahe napa? Mantul. Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Saiki ra modern iku agama iku kacau. Perkarane pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kuwi kudu kasil ngalim. Larang ngalim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Sing kasil ngalim ya sapa? Wah, aneh-aneh. Soale wong hafiz kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong sak kiyene ra pati lanyak. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Kongkong wah malah ora ono bare. Atok dilatih melarat wis kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dinti. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dinti. Pertama yo macak tok, pacakno ning salon tambah wayu. Sesuwe wong ayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe wong ayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibojo malah repot. Oh, tapi nek latih melarat kan sesuai ku mangan tok syukur semantu. Latih terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculah terus napa? Sak kena dilatih. Terus nabi sing top ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok lu mboten gadah rumus mung ngendikan wong wedok katilail awat. Kaya iga sing pingko. Mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno tetep pingko. Nah, terjadi apa lah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno pingko. Terus pokoknya mbok. Iwan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora ono rumus. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal Gus. Jadi dilon-lon terus suwen lurus. Lho nak lurus jenenge gak iga iku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, lho malah aneh. Ya tapi ra lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya ngono pangeran kesane. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan nggih mau amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Nyenengno, mboten kedah kasil. Niku pun napa aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukane iku kalah.
ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara ndekne ngayal umpama aku kuwasa. Jadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun cek demo dan ini pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niat ngono iku nyeneng. Niat ngono iku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Di wayo kuwabe di pelayan. Terus wong liya tunduk be aku Firaun. Ya rata-rata Indonesia tiyang sing ngoten sikire iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere, tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono sih bayangno musuhe iku, dekne sugih musuhe jatuh, nak buruh nengek tak dadekno tukang jaga WC ku. Iku apik ta. Mulane sabar paring melarat terus pengiran perkarane cek melarate niate. Mulane wong sing apik. Allah mau nilai kita iki. Napa? Perilaku kita menyenengno utawa napa? Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora sampe merengut elek merengut semun. Sawangane ra pas digawe pangeran mboten napa. Tapi nak diguyu kan tak pengeran. Kok udah guyu? Puas Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku puas kowe. Lalu utang akeh. Itu tuh Gusti, nanti dipercaya tiyang kata. Nanti utang akeh kan berarti tau dipercaya tiyang. Tapi kira iso nyaula itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan ngekeki rezeki entuk utang tapi ra ngekeki rezeki saged. Oh niku mun tugase jenengan. Iku nak sampean parek pangeran mustajab. Tapi nek ora parek ya mbok. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong parek pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik nggih boten boten crita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling jeding nek ana murid iku merengut. Apa meneh ngremeh. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mbek pangeran. Mengenai Thariqah Syadiliyah itu masyhur senang guyon, senang rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadiliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah nak sing guyu buang terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Mane guyu banter ke sak wali ngono aku sing ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khaufi adab. Tapi nak pas dhewean. Mergo yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Kowe wani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Al-Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmate Allah, krana uraan. Mane kasrotu dohi tumitul qalba kena guyu ora krana jembare rahmati Allah mari ati napa masuk. Mane Abdul Haddad nate tangkut murid-e kowe ngaji yo nggih ngaos ambek sapa ke guru niki guru tau nangis mboten lereni lah kok seputi wong kok ora iso nangis sombong koyo ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni wong kok ora iso nangis sombong koyo ora duwe. Nek mazhab Abdul Hasan Asyadili yo guru mulang tau guyu mboten nate sombong wong ora iso nikmati rahmate Allah lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate miladi. Jadi wong ora iso nangis yo sombong berarti ora iso nyukuri wong ora iso guyu yo sombong ora iso nyukuri napa nikmate Allah tapi ora iso nangis yo sombong koyo ora duwe napa ngene tengah-tengah wau. Nah riwayate Abu Nu'aim Al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la qauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Ngendikane Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku al-mala'ul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yadhakuna jahron
min saati rahmatillah. Jadi nak guyu ku ganteng. Ini cara kula jangan ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu ku ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niku sentenan merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misale bege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ben gremeng, tapi kayak tangan-tangannya kabeh yo kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti perso lho. Masalahnya kan pangeran mesti perso. Akhirnya sampai gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen mun bakat wali dadi yo ora gremeng. Apa iku ora bakat wali gremeng. Bojo diamu wong wedok ora rohake wong lanang. Lha kok ora rohake pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun iki dadi wali ku gampang. Wali ku kasih pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan penting niku. Daftar riyen ya napa mungkin kapan-kapan agak ATC penting napa daftar riyen iku carane nggih wau ini sirahus sotri napa ini sirahus sotri kula beri beberapa contoh carane dadi wali cara ulama ada seorang habib alim wali jadi dia tanya Bib saya ini orang alim Bib saya ini dulu kaya setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak. Dari Habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek dia melarat terus kancam udolan terus melarat malah wajimu konangan to bagus kan. Misalnya pas dia melarat kancam udolan, dia malah tersiksa iso nyuguh teh. Kadang konangan pas wis ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah kaya opo nak pas melarat kancam tetep dolan. Lha to misale rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa kan malah isin. Mendingan ra didolani ora konangan konco. Akhirnya iya juga. Iku kok diwalik terus kabeh ora hikmah. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini meninggal. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka enggak bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki lho. Ada omongi kiai kan enggak bariku. Ya itu kurang wawasan. Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak neng ngarep rawane ngrasani ning jowo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Tidak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep rawani. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Lan kena di bojo ning ngarep nurut, ning jowo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng nek ning ngarepmu ora wah. Berarti Anda berkarisma. Anda apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak ning jowo wani. Jadi Imam Syafi'i baguslah, berarti aku karismatik. Buktinya ning ngarepku ora wah. Bagus, aku berarti jadi di bawah. Jadi orang melihat di situ dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah, saat ini buatan tiang syukur ki aneh. Kandani tiang itu buatan seneng jenengan. Rasa ngaku alasannya opo. Kowe iku menungso, kesalahan macam ora seneng kowe iku ora usah alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujub. Tanggari jenengan ora seneng jenengan ngene-ngene. Salahku opo nganti ra disenengi ndekne. Lho kok ora salah iku sapa nduk. Mestine yo tanggari jenengan rasane bagus lah normal iku. Padha yo ora seneng ndekne. Malah gampang kok repot senengane kok napa? Senengane kok repot. Kowe iki terus niki niati sebar kula tak maca kenangan kula tak maca Bukhari. Mun dirungokno. Mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis Mi'raj sing versi ulama. Ben ora men versi mubalek ora barbar. Ya tapi kadang ya bener kadang ya kadang ngono iku. Kalau waktu mau kita bentuk baru kayak sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Niki teks Bukhari. Zikrul ahadits al-warida fil Isra. Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari, haddatsana Abdul Aziz bin Abdullah, haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdullah qala
Sami itu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa naimun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum khudu khairahum fakana tilkal laylah falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawada'uhu bidabi'i zamzam fatawallahu minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbatihi lubbah niku nganti ngisore udel niku lho hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan niku hatta faragha min sadrihi wa jawfihi fa ghasala mimma zamzam biadihi hatta angqajafa. Terus ini kita versi Imam Bukhari. Beliau netral saja secara riwayat. Pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lambiya tanamu ayiruhum tapi wala tanamu nopo buluhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhi nawa wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhi itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu nabu ayyuhum wala tanamu nabu buluhum. Kados niku lho napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu terus ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur? Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbahuka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam napa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaidahnya Nabi itu fil yaqadzah, fil yanam, fil manam itu ala darujatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu ala darujatin apa? Wahidah. Karena aku ya wahyun. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang maka sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haq la tadkhulunal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu gak masalah. Kita ulang lagi itu gak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yakozutan melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau Anda baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Nah, saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue tetap melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap baik keliru. Desainnya desain apa? Nah, Nabi ini buat turu kok bener. Desainnya desain apa? Bener. Sumama dobi bisama. Faidan dua binarin ator ali kosron min dulu'in wa jabar jadid. Fator babiyaki faidan dua miskun asfar. Fakola ma'ala ya jibrikol. Hadal kosar alladhi khobba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Suma korojabi lasama isalnya. Makoratil malaikatu lagu misal dari. Kama kolat lagu al malaikatu laman hadal kola Jibril kol waman ma'aka kola Muhammad. Qalu wa qad isa ilaini qalu qad
Nah, malaikat langit itu yo kasih. Malaikat Jibril ketua takon. Tok itu sopo? Aku Jibril. Bareng sopo? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi kok buka yo. Ya integrasi barang. Jadi integrasi itu tradisi malaikat, bukan polisi tok. Terus integrasi kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa ahla. Kemudian disambut marhaban bihi wa ahla. Suma arojabi sama istalisa fakor lagu misama kolatil ula wasanya. Suma arojabi sama irofia. Pun kalau wajah mawang ke, kalau baru kayak gitu. Fakor lagu misal dari. Suma arojabi itu urijabi sama ilkomisa fakor lagu misal dari. Suma urijabi sama istalisa fakor lagu misal dari. Suma urijabi sama istalisa fakor lagu misal dari. Nah ini terus. Mohon ini Isra Mi'raj. Kullu sama'in fiha anbiya'u qad sama'u. Fawaitu minhum Idrisa Pistania wa Harun birrobi'ah wa akhar fil khamisah. Lam aktab isma. Wa Ibrahim bisa. Ini mau mulai keren. Mau yang langit ke 6 wa Musa bisa. Kitab diri kalamillahi ta'ala. Mohon ini mulai cerita. Jadi wong hasud itu ya oleh agak sidik-sidik. Nabi Musa itu mohon di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ke-7. Mohon sama anak riwayat ini mohon sementara. Sama di kitab beliau ya kamu. Wong ini adu ngalim atau mau ini biasa. Itu sama juga bantah bagi kitab primbon ini. Kitab-kitab primbon. Ini kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kalau cek tentang kitab Bukhari aslinya, tentang kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kalau nu be kitab lah kadang ora percaya tak cek aslinya. Mergo kadang salah cetak macam-macam. Kemudian kitab sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek aslinya. Bon ya Nabi Musa nak menurut cerita niki teng langit ke 7. Contoh misalnya DDE. Barang-barang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana patut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ajurfa alayya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi Bani Israil gak terima dengan orang. Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru Bani Ramo. Mustafa Bani Israil. Berangkali orang pasal. Jadi kita dari Nabi Musa Rabbi lam azunna ajurfa aliyah hadir. Saya tidak pernah ngira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alat di pokok dari bima la ya'lamuhu illallahu ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa? Awat, fawahawahu ilaihi fima yuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, itu pokoke walhasil akhirnya kan Nabi ketemu pangeran terus dikai wahyu pinten 50 sholat. 50 sholat atau 50 rakaat? 50 rakaat, ora 50 sholat. Sak sholate 4 rakaat tak papat ping. Saterung sapa Ben Israil diterang ora paham. 50 sholat atau 50 rakaat? Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya ketolak? Waduh orang itu. Ya sama nabi, saya ketolak atau saya ketolak? Nah sholatnya kita kira, itulah. Itulah. Sholat imam waktu kita itu. Kira, itulah sih. Subuh loro, saya masih tunggu itu naik kemana? Nah masih tunggu. Subuh loro, zuhur. Berarti kira. 6 terus asar papat berarti biro. Enam tak bapak oh. Dosa. Berdosa terus maghrib telu. 13. Kita papat itu. Oh iya. Itulah. Yakin? Ini matematika berekso. Kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi ibu goblok modele. Kan untuk hadis akbaru ahli jannah al-bulu. Kayak berdiri swarga itu goblok. Akhirnya wong bebo nopo. Itu orang goblok ngene iku tenemenan ya. Oh, 6 tak apa-apa deh.
wong goblok itu wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nak angel terus belajar itu. Lah aku kira ono belajar matematika terus malas belajar jenis capi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenis apa? Jadi Mustafa ya napa? Pinter. Wis mojo. Jadi dari Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balahu Musa. Fasta basahu Musa. Faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabbuka. Fasta basahu kanjeng Nabi barang medhun Nabi Musa disita. Lah sih tak takoki tekan apa kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Wis gawe. Jadi qala ya ahida ilayya khamsina sholatan. Aku sulayomin walilat. Aku dikongkon sholat, umatku kon sholat ping 50. 50 sholat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik. Farsi falyuqif angka rabbuka wa anhu. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku ora kuat menawa umat balik. Jadi wong iku nak nabi mlete lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete sholat iso. Mletene wae umatku ora kuat bener. Umat jadi ukur umat. Nabi ora bantah, umatku beda ora ono. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete, umat saya beda ya ora. Piye Nabi Musa senior ya. Nurut ya napa? Nurut. Mulane iki akhlak Nabi ku bantah Nabi Musa ya mental ora bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena uyat tasiru bidzalika. Fa asyara Jibril an'am in syi'ta. Jadi Nabi akhirnya melengak dengan Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu an'am in syi'ta. Ya enggak masalah, Nabi yo keringanan pangeran enggak masalah. Fa alafi lal jabr. Ini nunjukno nak manja be pangeran penting meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, mesti kongkon bantah takok. Gusti kok saya kita umat lo betul kuat. Ternyata pangeran itu senang. Mana ke manjane pangeran yo oleh. Gusti masuk kula pun di swarga ampun kena amal berat-berat. Iku bocor cetok tak ulang ampun. Wong ngono kuwi dino mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae penting sing gampang. Akhirnya balik awak sinten. Kanjeng Nabi terbang malih teng pangeran. Ya, lewat isyarat sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa doa'u asra sholawatin sumaro ja'ila Musa fahtabasan salam yazal tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusé bahwa walhasil akhirnya nganti 5 terus ora iso ditawar terus kulo dalika yaltafitu Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Nabi Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu wa taala. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah enggak masalah. Orang jaga ulama, orang jaga balik itu. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu enggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah. Rahman Allah. Itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah. Orang kok cukup aja diskon pengiran aku bolak-balik dia diskon ditendang gak ada seperti itu. Ngono masih paham ya? Paham terang mesti. Ya gue ora paham repot. Akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus. Ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yuqaddarul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir kama farad wa alika fi ummil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun alika. Iki eling-eling. Ngendikane Allah iku unik.
Ini Mas Muhammad ya. Kowe saiki salat itu mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek mahfud tetep 50. Tapi dia tetap nglakoni mau 5. Iku padha wae. Mergo al hasanah di akhir amsalia. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godhot to, kualitasnya 50. Tapi kok kena 5. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula maca takdire. Kama faratu alika fi umil kitab, fakulu hasanatin di asri amsalia. Berarti bayya khamsun. Ya kan kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Cekat ya? Ya cekat. Jadi pinter tadi. Orang pinter ya film itu pasalah dinyak pas pinter lagi. Bayya khamsuna fi umil kitab. Bayya khamsun alika. Faroja ila Musa, wis karek 5 itu faroja ila Musa faqala kaifa. Ya faqala khaffafa anni kada. Fakulu hasaratin di akhir qala Musa qawwa. Ya lakot niki ikhtabar tu Bani Israel satu usen niku. Aku wis muji Bani Israel akhire ra kuat. Farji ila rabbika falyukhaffif anka aidan. Terus faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Musa Fatwawahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudun muga jaruk ruksa iki izin. Jadi mergo saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Lah karek 5 jadi nyudur atau prasido. Prasido napa? Prasido napa? Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qado wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab Tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip ya. Jadi saya mengertikan dengan karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu yakodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu nggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulai kudu hafal Quran, nah orang yang anut sing hafal Quran, anut sing paham. Kalaupun itu fil manam itu tidak masalah, karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunaya, ini aro fil manami anni astaghfuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh, asal apa? Itu adalah ini aro. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok fil manam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu, karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang enggak menguasai ilmu hadis lampang. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu ya, bagi kita. Misalnya begini. Makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal. Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh ta haram. Makruh ning ayat iku kafir hukumnya makruh. Berarti makruh itu ora haram. Kafir ora haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu
Di atas apa? Haram. Paham ya? Amin. Bonus pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi itu mi'raj biruhihi wa jasadi dan ya bodotan lama-lama nih ya bodotan lama-lama. Boleh yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow anggap mawon. Wow itu enggak masalah. Kalaupun dia enggak masalah karena ru'yal anbiya nopo. Ru'yal anbiya wahyu. Nah, ini kalau waca mun iki spesial karena malam nopo. Malam 27 Rejab iki kalau waca pesan-pesan Nabi ning bab nopo. Iki bab nopo niku sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan bab sifatin Nabi. Termasuk gala itu nubuwah. Ya napa? Gala itu nubuwah. Tenggene masjid putih ini, masjid biru ini, tenggene Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan PD-nya bahwa Konstantinopel latah takunal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan Pangeran Sinten Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi. Itu ya tenang mau Imam Bukhari macam kurang nyata. Mereka ambil riwayatnya sahih. Akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam nih resep zaman akhir itu lawan dengan Sarawi ini ya. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nganti aline ngoten ngaji kali itu. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa fi Salamah bin Abdurrahman. Anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngeten ya. Satakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiya khairum minal masyi wal masyi fiya khairum minal sa'i. Bisa takun bakal ana apa fitanan pira-pira fitnah. Sing alqa itu de wong sing lungguh, sing pasti manane dudu sing pasti gak ngambil sikap. Fiya ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing rumpati tenanan lho. Wal qaimu sing melok-melok fiya ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal masyi timbang sing mlaku. Maksudnya ngadeg tok itu luwih apik timbang sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lon-lon. Lawal masih sing mlaku dia dalam fitnah kok luwih apik minasai timbang sing mlaku. Sing mlaku tok lon-lon luwih apik timbang sing semangat. Wa man yusrif laha tasrifu. Wa man disapane wong yusrif iku margi sapa man laha maring fitnah. Tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku ing iki kita riwayat dan kitab sifat nubuwah. Waman desapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon miring. Utawa nggon delik cara iki kuwi maknane nggon delik au ma'adzan utawa nggon. Apa mus? Ma'adzan iku nggon latar iku nggon apa? Berlindung. Pal yakut mongko becik berlindung sapa wong iki lawan al-ma'ad. Terus wa'ani disiapin haddatsani Abu Bakar bin Harith an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nofel bin Muawiyah bin Fahadi bin Abu Hurairah
illa ana bakrin yazid apa illa ana bakrin yazid minas sholat martabat pada nama watarallah pada nama watar ahlal wa ma. Mun iki kalau terangkan ya masalah zaman akhir. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nama. Disebut nama fitnah. Ya disebut nama. Nah itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten ya, ana isu. Gus, kula wis bolak-balik terus. Kabare Zaid iku demen iki. Mosok tenang, ki muni mosok tenang berarti kowe salah melo fitnah. Sing bener ya ora. Gus kabare Zaid iki demen iki. Ya kowe kudu jawab alhamdulillah ya kabar. Kira ora dhewe ora ya berarti kabar. Aku ora wajib iya ora wajib. Ora kusuk sinate. Ya sapa wae berarti malah ya. Karena tadi kalau betul Zaid itu zina, kowe ora wong sing dipasrai ngurusi napa. Nah ora kowe nah umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi pinten. Makanya ketika Mahid ngaku zina ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya ini sucikan. Kenapa ya Mahid? Karena saya pernah zina. Ya Nabi malah lucu. Api aplikasi on ya Mahid, akalam cek waras, terus waras. Jadi Nabi takut pertama itu, akalam di waras. Tuhan, akhirnya Mahid mulai. Baru mulai kita pernah tanda-tanda di Nabi. Mahid serodok. Bahwa Nabi di waras. Bukan Nabi itu cek kepengen nak Mahid gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam nopo. Kalau menyekseni tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada ya biasalah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya diceritani tiang, secara gosip diceritani tiang. Dia gede dia mesti dikeguya. Misalnya diberi gosip, bang tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti dikeguya. Tenang nih. Mesti dikeguya. Kalau dulu tuh nggak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar maksudnya, sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digawe? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digawe berarti sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah bainal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo. Makanya tadi lagi-lagi orang pilihan itu min khiyari umat termasuk kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta pimpin wong kafir repot, wah barang dia, pimpin wong wahabi repot, pimpin kue iso ya sabar repot, pimpin wong kafir gak gelem wahabi, pimpin kue, aku ya orang wahabi orang kafir sopo sini, ya orang masih ngagem kue. Yang benar ya terang Jakarta dia gila, Indonesia ya biasa. Cuma yang haram itu haram. Mungkin orang kafir hukumnya biasa, orang Islam mayoritas itu haram. Rohak jauh, kok dunia rusak. Bisa orang Fir'aun dunia rusak. Indonesia kalau ngelola PKI rusak. Jajah Belanda, Portugal, karena Allah juga ya tetap kecangkok. Kok apa? Dia biasa malah. Niki kenangan pulau tanggal 17. Pulau nu panjang panik tenan karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak bisa ceritakan. Yang jelas pulau suwon sangat teks sing tenggene hadis sahih. Itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Niki tadi malam kalau tidak terlalu ngisi ngaji teng kajian gini. Teks yang ada di hadis sahih. Kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang seks, tapi mulai dulu seks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan akwal. Akwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu seks di Bajuri. Sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat nanti. Di Bajuri ada keterangan mendatangi walimatul urus itu wajib bapak sunnah. Tidak sama jauh saja. Wajibnya. Itu pasti di syarat-syarat dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan taksilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul.
Dan jika terjadi ikhtilatul rijal wan nisa, maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca teks itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya, bangun ya datang ke resepsi. Padahal orang-orang udah kumpul, baca hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa mau tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahmi iku yo. Mergo kena ora teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahmi. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatul rijal wan nisa itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim. Yaitu kalau kita ada datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham belum maksud? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada aqwal, ada nomor ahwal. Ini penting ulah-ulakan mergi saat ini tiang itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran gak hadis terus mau ngocok pesok, gak nganggo guru, gak nganggo master, yo kacau. Dan kalau kita nak kaji nabi ngedikan, wong kok gak bilang ngusap sirai cahaya ini terus kayak yang ngusap tok atau sudah ngomong. Aku gak ulama itu penting nganggo sapi sangun nih ada wae. Sono prosesi mengusap anak nopo. Nah, kalau kita yang pengeran mau jawab pala takul laguma ufit, kenapa orang kamu jauh menipu? Wah, aku meni jancok, Gus. Wah, gua nak orang larat tuh jono temen-temen. Ya, gua anak mau ngelarang muni ufit. Lah, gua tenang ufit, gua tenang hati, gua muni pulau kakek alis jancok. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan akwalin ulama. Karena kalau menurut kita ini Quran hanya bilang salah takul laguma. Jadi ini penting saya peringatkan. Ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tak hadis binikmat. Saya ini sangat kiai, baik proyek kiai. Ini mau sering dipeseni bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalil ulama. Memperlakukan teks itu dengan ahwalil ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Karena sama tak berdiri. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma. Tidak sama zakat. Pakai beras. Padahal semua teks tasok dakor Rasulullah so'an min tamrin atau so'an min akidin. Nabi itu kalau malam lebaran sodakot satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak zakat fitrah beras gak sang pakai kurma. Ada ulama semua kata tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasok daku walau firsara saten itu sodako senajan itu sampile wedus. Coba, wong sing di sebelah titik, Nabi kan ngendikan coba itu sodako senajan itu pikir wedus. Lalu ke sebelah titik, mau sebut sodako itu pikir wedus beda. Karena orang Arab adatnya Semayoran pakai kambing, jika sikil samping. Nanti kan Nabi tiap Indonesia yang mending ngelejong sodako senajan itu sikil titik, sebelah titik mesti sikile yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi, teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks Nabi itu mi'raj fil manam, ya gak masalah karena hakikatnya Nabi gak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam, fa'innal anbiya tanamu ahyuruhum wala tanamu qulubuhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah tidur. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari ahwal ulama. Nak nuruti teks wow. Ya nak nuruti teks wow. Rusak sirai saya. Terus kowe dewe Nabi ora ngkon sedekah kok rusak sampai sapi. Dari saya Pak Yai ini kelainan ketemu aku.
Menusak darah orang kayak duit apa namanya? Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran itu terjadi mufti. Aku yang mau tafsir ngali jumlah kitab ora PD jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nopo. Nanti bingung belum orang takwa. Itu tambah doa, tambah goblok, tambah doa, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah doa, tambah nopo. Goblok, tambah doa, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, zaman saya tanya, ini yang perdebatannya Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi, oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu, enggak belum. Nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, zaman saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fastadu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus kau nak ihram terus pelayan boleh tidak? Ya tidak seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoneku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wajib teman-teman. Faidah kudiati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang boleh bersolat bermayu gak? Mereka pas sholat kurang oleh melayu. Mulai abar sholat, irah mirip, apa-apa terus faidah kudiati sholat fantasiru berbar salam langsung melayu. Ikon bubaran ke pengiran rumah tengok-tengok dosa itu. Qur'ane fantasiru kok malah silzakok empat. Ya ngono iku, paham ya? Yo tangno tenan, aku medene kowe gak meyakinkan, mulane kok bolan-balik. Yo perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal mati, perintah badal apa? Mati. Jadi misalnya pas sholat iki kon tengok-tengok apa kon ora. Pas sholat kan kok leplayon, wis sholat oleh mlayu kan. Nah, berhubung bareng oleh mlayu suwi terus pengiran ngekek diskon. Coba tidak aku diatis sholat. Cuma nak sholat isbar ya fantasiru fil ardi. Kau ya nak melaju di bumi. Waktu min fatilah kono nak boleh duit. Terus kau nak bersalam terus melaju terus waktu terus boleh duit. Ya aku tuh ngono. Mana ni kita pas sholat? Aku boleh duit. Lah nak bersolat nang boleh. Mana ni nak orang singgung boleh. Nak orang tengok-tengok wae. Paham? Paham? Karena paham kan aku lagi pernah salah sama. Wah, munifah, orang paham lah munifah. Maksudnya beki murkul, kau paham ya? Orang atau sama aliran bersalam cuma ayu merkul menuruti perintah. Fantasiru fil ardi. Wiridan orang dari Quran ini jelas bersalat kon di. Ayu untuk dalil fantasiru fil ardi wabtahum. Jadi aku ngalim mau kitab, wah tahu di mana kok. Ini dia debutan kok. Ilmu kondisi. Kami nggak sebelum ngalim rawani, ngomong dulu rawani, rohawan itu semeriang. Mau kalau bolak-balik, bocah-bocah generasi Sunni dibantah apa itu bolak-balik. Bareng mosok, ini perlu dibantah bolak-balik. Kok bantah? Betul antum tetap rawani mikir. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kayak waqimus sholat wa zakat. Sekarang sholat itu kan enggak pernah haram, zakat juga enggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut. Tahu saja, orang kalau ihram enggak boleh pakai minyak. Orang kalau ihram enggak boleh berburu. Setelah ihram maka boleh berburu. Itu disalah wa idza halaltum
pas kodo. Kalau Pak Ikram maka berburu lawan kok terus Pak Ikram butuh pelayan golek ikan. Paham maksud? Sholat itu ora oleh golek duit. Wong sholat kok golek duit. Wong sholat kok jogo toko kan ora oleh. Terus pengeran tapi tak bertolat. Oleh. Redaksi de faidah di hati sholat tuh fantasi. Tapi ora kok berarti terus wajib bubar terus golek duit. Apa iki perintah Allah harus dilaksanakan. Jadi aku perlu belajar. Mulanya dibutuhkan perangkat di sini usul fikih analisis hukum nopo. Begini juga macam Bismillah misalnya. Bismillah gawe Nabi kan kulo amrin di balin la yustada'u fi Bismillah bahwa ajizam sebagai ada bahwa aftar. Barang apik ora diwacana Bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah gak baru. Iku maknane barang apik, tapi dawuh Fathul Mu'in, dawuh Fathul Wahab. Maknane barang apik sing apike iku butuh bismillah. Kaya kemangan iku apike butuh bismillah. Tapi nek wis apik zati, nek ora ono sanate ora usah maca bismillah. Engko nang kowe atas bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, Allahu akbar ya kacau. Azan wis apik dhewe, monggo ora usah maca apa. Mergo nek azan maca bismillah, suwe kowe mikir ngene. Bismillah barang apik. Mulane bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene Mustafa, Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus mau naik. Bismillah. Kenapa bismillah itu? Bismillah barang apik. Untuk di bismillahi meneh. Mergo agar barang apik itu bismillah. Yo kacau. Sesuai nak orang masuk Islam bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Baca selawat bismillahirrahmanirrahim. Kabeh itu lah ulama. Meskipun ana hadis barang apik kudu dikawiti bismillah, yo apik sing dilakoni ulama. Sarepe mangan yo maca bismillah, apik ibu korban maca bismillah. Tapi sak roku ora ana ulama maca bismillah apa sampe nopo. Bismillah terus, tapi rukuk bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. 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 Tapi ya ora ono niku. Senajan to yo barang apik, tapi ora ono tradisine ulama bismillah tapi ya bismillah maca napa? Tasbih. Makanya saya peringatkan, wong aja maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Nah, sampai orang pepatah mantal lama bila sehin pasehu setan. Mau belajar apa guru nih. Malah itu tak selamat tahun mau guru setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue beda dari bergurumu gak nopo setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan mengeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Lalu dari Fathul Mu'in. Walau kana kulo khairin tusanu fi basmalah ada dari kailah tasalsul itu mau mesti kowe maca bismillah amrun khairun berhubung amrun khairun di bismillah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim lah kok ucap bismillah semua kebaikan harus dimulai bismillah berhubung baca bismillah saja harus dimulai dengan bismillah ya bodoh agar apa tahiyat bismillahirrahmanirrahim tahiyat mubarakah mubarakah tidak bismillahirrahmanirrahim Rabbana lakal hamdu fis samawati bismillahirrahmanirrahim iku malaikat iki yo barang apik disalah lho apik di bener goblok abar-abar iki anak kok dikono model baru eleng-eleng makanya umpama sampe ra kadung tuwa tak ulangi tak usul oke tapi kadung tuwa ora mungkin iki coba nek swarga tak ulang swarga kan wis cerdas jadi diulang sedina atau khatam wis. Saya kalau cek kepengen, ulang ngomong di suarga lagi cek kepengen ngaji, ulang bayar ulang itu, taruh ke ulang mesti cita-citanya, ulang itu. Saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mulang. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah SWT. Jadi kalau bayar ulang di suarga, gak ngaji bingung. Nah, saya kan gak keluar bingung. Hitung pula dari ini. Makanya ada wali, dia itu sempurna sekali sama sholat. Ketika dia muka syafa ditanya sama Allah, ke gelem di suarga. Jawabnya mesti tahu, auna ka sholatun ya Rabbi, apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, bisa mau masuk surga. Iya, di sholat rapopo.
Kodenya ra iso bayangno kenikmatan di atas. Di atas. Nah, kalau aku yo Pak, wah, swarga sobat banget. Nek dunya wis kudu leret malah. Ning dunya wis kudu leret ono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang beda coba yang makome awakmu wis wong kacau iku. Tapi kalau baleni malah jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo maknani ruksaya Allah. Kalau di berkali-kali ada sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati ruksaya Allah sing gak wajibno apa wiridan. Ojo ora wiridan dalil fantasiru bil ardi. Lah iya wong kliru kok ono dalile iku. Ya ora kliru kok ono apa. Jadi kalau baleni malah perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan, itu amrul ibahah. Mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya gini loh. Kalau gue juga anak mau terus mau sinau. Cung, gue nak sinau tergem. Gue bersinau kalau nang jajan. Bar sinau, gue jadi tengok-tengok ngomah. Gue yang nyos apa-apa. Kok jajan kok tengok-tengok. Kan dia tidak seperti itu. Kalau balik malah ya musuh kan gak contoh apa-apa. Ya mau coba itu ya anak. Gue kan biasa ekstremis wamuk. Termasuk butuh ngaji. Nak bareng ngaji dong nang jajan. Kan biasanya orang tua memberi bonus nak bareng ngaji nang jajan. Kan perintah. Perintah apa enggak? Atau nak bareng ngaji nang jajan. No kan perintah. Bareng-bareng ngaji anak tengok-tengok nang omah. Gua amuk tak? Enggak kan? Karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai maka jajan sudah menjadi tapi bukan berarti perintah harus ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqatu. Jika ritual haji selesai maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqatu maka berburu lah. Itu sama dengan fa idza qudiyatish sholatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlih. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang. Sholat pun paling itu buka turun. Kamu jadi itu, sebagai dalil, sebagai goblok, apa sebagai kesel sholat ramah. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak kau santri-santri pulau yang Mekah. Yang Arab pun nyeruangannya. Kadang juga orang goblok, hubungan juga serbanan soalnya itu madzhab. Padahal gobloknya rakyat. Loro bolak-balik sholat itu ditelepon soli di atas. Padahal keyakinan kita melafazkan kalimat yang mubhimah itu senajan atau tak buruk membatalkan. Jahat loh, dia jawab soli. Tak gimana? Ini kadang-kadang tadi kurang. Gus itu madzhab apa? Madzhab goblok. Bapak jubahnya terus kita muncul seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Orang oleh, yang sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah, ternyata itu soli kan berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu membatas. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan. Misalnya gue mengadu terus. Maksudnya orang kok. Tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan gue rarok maknanya. Kan nggak jelas maknanya apa. Pengeran maklumnya saya bingung menurut kan nggak jelas. Jadi kalau baleni malah jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul apa. Nah itu ilmu usul fikih itu nggak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus tabaruk ke Imam Bukhari. Kamu pinter alim alam ada apa? Misalnya begini, Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali. Saking keramat beliau itu ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentris Syafi'i sentris. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu dibeginikan sama Nabi. Ilama tata terusu kita ke Syafi'i wala terusu kita. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya. Nabi menyebut wala terusu kita. Kamu tidak mempelajari kitab saya. Wama kita buka ya Rasulullah. Lalu kitab anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kitabku yo kitab kenapa? Bukhari. Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya wong kon belajar nopo. Saking kira krungu wae mane ra sinau Bukhari mergo ora cabale lo dikon nabine wae ora nurut.
Nah itu Imam Bukhari saking alimnya begini. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong ini nak darani bisu kok. Oh, akhlak betul. Bisu, waduh, suara bahasa Jawa deh. Bisu, saya ngomong ya. Bisu. Itu Imam Bukhari mengatakan bab sihhati tolakil akhlak. Bab saya tolaknya wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa enggak? Enggak jauh. Misalnya bilang apa? Tolak suci. Orang-orang ujung kesalak itu contoh. Seperti ini. Aku kan tahu makan. Ya makan bujur, kalimatnya apa? Tolak suci ya, tolak suci. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa? Mau bisu. Pakai apa? Catatan, dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari saking pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu yuk bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akbar. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Bariku qala Rasulullah, ana wa kafirul yatim kahadaini fil jannah. Ana wa kafirul yatim kahadaini fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini al-mustaqim ya. Ya sudah terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajar sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar ilah sama di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh berada toh Aisyah mati, mau di sini langit. Terus cerita terus hadasana. Maknanya apa? Kata, ya gitu saja terus kedibak. Jadi dia cerita saya tolake wong bisu, tapi cerita Nabi muni anak kafirul yatim gak ada ini. Sampai sana Mas Imam Bukhari piye gloyor orang berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat. Hagadah seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi. Sebulan adalah hagadah, wahagadah. Jadi satu bulan adalah 29 hari. Kadang sebulan adalah hagadah, wahagadah. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah Al-Hadid tahu maknanya Bukhari. Jika di akrot, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang muslimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-muslimah bimanzilatil kalam. Jajal itu alim nanti ngono ya lagi di mufti, mau terjemah. Iku bulet toh. Ya ora bulet, cara ulama ya biasa saja. Sehingga kita mengatakan sahnya tolaknya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya. Orang-orang alim itu kalau diundang resepsi rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang. Padahal di situ terjadi istilah rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar istilah rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang baru. Setahu saya kabeh ulama ya nak ngajani muridé, jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa. Ora ulama sing jogeman muni upen haram. Nah liyane upen ora haram, kok sing disebut Quran. Ini wajah goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis. Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok.
Paham sih? Nah, disebut Quran gak haram berarti faratakul ma'ufin, sing haram ma'ufin tok, berarti muni jantung. Halal, itu syarat tak gendeng. Itu syarat tak gendeng, Pak. Paham kan tenang dong, Mas? Kau mau dipaham gitu, kalau sama yang paham gitu. Paham aja? Paham, jadi terus orang ini gak meyakinkan. Jadi ini Quran jelas ya, faratakul laguma. Terus contoh ini yang terakhir dari kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknane mangan tamanan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus kemantul beda yatim dunyane bobo, tobo colok. Yang diharamkan Quran kan makan. Ya'kuluna, kalau ini kan membakar. Kalau yang diharamkan makan ya makan toh. Kalau membakar hartanya anak yatim tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharamkan makan. Itu syarat tak gendeng. Mana dia jogeman muni. Ya Allah di Quran haram ya haram. Kalau tidak ya mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya ada yatim di duit 20.000, terus gue jupuk gue marung. Akibatnya uang itu ada lagi hilang. Maka Anda berbuat. Begitu juga kalau uang itu kamu bakar, punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu. Maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama, sama-sama merusak hartanya anak. Jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram ya berarti halal. Itu goblok. Berarti kira percaya akhwal ulama. Paham ya, terus ini penting kalau terang. Terus sampai jarang ngaji usul pakai kadang orang mau ngaji usul pakai tapi rapal Quran, mereka nyontok mau. Pokoknya tadi sunnah itu kias itu macam lo barat yang contohnya kompor, pokoknya ngomong. Jadi paham ya, jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang ilatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilas dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang-orang itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti falatakul ma'ufin muni ufin haram, liyane ufin halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok nopo. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun ada ini malam pergi ngendikane semua ulama. Majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darah zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal, eling hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Lalu disebut wala taqulu lima tasifu al-sina hukumul kadhiba hada halal wa hada haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hada halal wada haram, sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti ditafsaru ala wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hada halal wada